Hello Mising réngam, ngok channel sokko appíngém kumríksudung, ngo Disang Ao bí. Ngo nolum কেইদিনমান ধৰি ভিডিঅ' দিব পৰা নাই, কাৰণ ngacok অসুবিধা dung. Silo nolum ngo bí ngoluk bai anyiko sonam cover video ako dekai bipénam édung. So video dém katílulang, odokké ngok channel sém séko séko subscribe madan, appíng Mising réngam subscribe bipénam lupangíla supak ngolu video mokol gílen dubong, katílulang, dekai bilgépé ngoluk aík lottus ngolu video ngo moibong. So katíluto dekai bilgépé. এতিয়া ngolu video mokol jagarop gídubong. Katílulang. Dekai lupé. Please, please, ngok channel sém appíng subscribe bipénam lugetul ngo bí video sém arombo bomnam modubong. Sa Mising réngam. Mising réngam, silok video cegabong, odokké silok video sém kapé katon kapé kaman ngom comment box bo jonai biyéku émna lugetul. Odokké nolu sé video sém ako lékot kaludakkímílo Pranjita Pangingam émnam channel lo kapaikupé. Sa Mising réngam, édégong video.